Remedios roncar. Primeramente tiene que dejar de pensar que roncar es sinónimo de una buena noche de sueño. Eso no es cierto, y nunca lo será. Roncar es muy molesto para usted, pero sobre todo para toda la familia, ya que sus molestos ronquidos no los dejan dormir. No espere más, es el momento de actuar inmediatamente. Le hemos preparado estos remedios para no roncar. Como primer punto, debe dejar de beber y fumar. Estos dos hábitos provocan que usted ronque. ¿La razón? El alcohol relaja los músculos de la garganta, por lo cual empezamos a roncar. Fumar provoca hinchazón en el tejido de la membrana mucosa de la garganta y la nariz. Fumar puede provocar apnea del sueño. Tome en cuenta que si usted deja de beber y fumar, está también deteniendo otros riesgos para su salud. Dormir en forma regular. El no tener un patrón definido para dormir puede ocasionar que usted ronque. Es necesario tener una hora específica para dormir y procurar despertar a la misma hora todas las mañanas. Dormir de 7 a 8 horas es todo lo que se necesita. Recuerde que un buen dormir le ayudará a dejar de roncar y dormirá feliz. Si usted gusta, también puede usar dispositivos antirronquidos. Existen en el mercado aerosoles para la garganta, almohadas para dormir o tiras nasales y dilatadores. Todos estos dispositivos ayudan a tomar la cantidad de aire necesario para un sueño muy silencioso. Debe curar la congestión nasal y todo tipo de alergias. Si usted padece de congestión nasal y de alergias, tome descongestionantes o antibióticos. Es así de simple, tratar la congestión nasal y las alergias le permitirá dejar de roncar. Dormir de lado. Aunque a muchas personas les gusta dormir boca arriba, es preferible dormir de lado para dejar de roncar. Cambie su posición para dormir, lo que le permitirá abrir sus vías respiratorias y dejar de roncar. Perder peso, tener sobrepeso no es nada bueno y es muy riesgoso para su salud, y obviamente colabora en el proceso de roncar. Hay que activarse, realizar algo de ejercicio en forma regular, tener una dieta adecuada y un estilo de vida saludable será muy benéfico para su salud y dejará de roncar. Evitar tomar productos y pastillas para dormir que contengan antihistamínicos. Estos productos relajan los tejidos de la garganta, provocando los ronquidos. Antes de tomar cualquier remedio para combatir el ronquido, es necesario que consulte a su médico. También queremos comentarle que existen más remedios naturales para dejar de roncar ya. Lo invitamos a visitar la página web dejarderoncarya.com, en donde podrá conocer más tips y consejos para vencer los ronquidos. Favor de dar clic en el enlace ubicado abajo de este vídeo y le aseguro que muy pronto volverá a dormir placenteramente, pero sobre todo sin ronquidos.